Мин бу Муома улууһун Сааһыр бөһүөлэгиттэн кэллибит. Ким Степан Григорьевич Слепцов аатынан община община аатыттан биһи манна түөрт түөрт бииргэ төрөөбүттэр үлэбит баар. Иистэнэбит бары. Манна буоллаҕына бу тугу бу оҕо киэнэ оҕо оҕо туга оҕо кыһыҥҥы соно бу буолла сайыҥҥы тирииттэн күһүҥҥү тирииттэн тигиллэр. Буолла ойуулара буолла маннык биэни барыта маннык саахмат буолар уонна туох бу иҥииринэн тигэбит маны барытын иҥииринэн Бу буолла туга унтуута бу баар эмиэ ытын туох унтуута бу ойууларын барытын иҥииринэн тигэбин ол иһин өр баҕайытык иһиллэр отуттан тахса иһиллэр Бу буоллаҕына биһи оттон манна үлэ хас киһи балтым Николаева Кулина Степановна бу бэйэм Соркомова Анисия Степановна уонна кини кыыһа Николаева Героида Ивановна үлэтэ баар. Эдьиийим Садовникова Зоя Степановна үлэтэ баар бу оҕо оҕотуга. Оҕо соно, кыыс соно. Уонна бу бу буоллаҕына бу бу маннык табатыһыттан туох тигэбит этэрбэс. Онно кини уллуҥа бу таба тугуттан суоккатыттан тигиллэр. Барыта иҥииринэн тигиллэр. Маннык. Уонна бу мин кыыһым кыттар Попова Айталина Евгеньевна кини буолла туохтары тигэр. О маннык оберектары тигэр бу. Сарыыннан тикпит. Тугум кытыытын буола бу тугунан хайаабыт. Баттаҕа э баттаҕын түүннэн түүннэн хайаабыт ойуулаабыт. Уонна кэннэ буолла тугунан бу иҥииринэн тигиллибит. Иҥииринэн оберег диэн бу. Дьиҥнээбэнскэй. Уонна бу сорохтор оҕуруоннан тигиллибиттэр. Бу иһинэн барыта туох иһинэн барыта туох туга. Оберег диэн Тугунан иҥииринэн тигиллибит. Бу маннык оберектэритигэр бу хахалыы, эбээннии, бу хахалыы уонна эбээннии диэн хахалыы хахалыы туга, отон туга иһинэн буоллаҕына бу эбээннии түүннэн хайаабыт. Тикпит, быысапкалаабыт. Уонна бу туга бу иистэнэр матаҕата бу маны барытын маннык иҥииринэн тигэр. Иҥииринэн иҥиири таба иҥиири маннык хатан бараннар тигэллэр оччо наһаа үйэлээх уонна көстүүтэ үчүгэй буолар. Бу барыта иҥииринэн тигиллибит. Туох бу туох иистэнэр туохтан тигэллэр эбээннэр. Бу эдьиийим туга тикпит бу тугунан сайыҥҥы тирииннэн таба сайыҥҥы тириитинэн бу барыта оҕуруо уонна бу эмиэ эдьиийим бу Садовникова Зоя Степановна үлэлэрэ. Куукула, семья кукол, кукол, кукла, куколанан эти семья, моя семья диэн туга. Куклалары тикпит. Бу баар уонна бу овсы диэн ити баар. Бу барыта Сарынна тигиллибит туохтар. Бу Николаева Акулина Степановна үлэтэ, куукула. Бу туохтаах, табаҕа миинньэр маннык хаҥхалаах уонна бу хөөруктаах. Манна малларын укталлар, хайынан көһөллөрүгэр.